Pesawat kamu udah aman. Mendingan kamu istirahat di gubuk tentang aja. Nih gubuk ini. Yuk. Sini. Pangeran Mars, kamu istirahat di sini dulu aja ya. Besok kamu boleh deh main. Dah, lu ribet amat sih. Baca apaan sih lu? Ah, bolak-balik, udah kan balik tempe. Gue cari berita yang menarik, daglek. Daglok lu. Masya Allah. Min, lu lihat Min. Bakalan ada mie telur yang mau nubruk bumi. Mie rebus, mendingan angguran kenyangan. Mie telur. Sungguh terlalu. Maksud gue begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu tong. Salim, lagi ngapain? Kok kayak serius banget baca korannya? Ada berita apaan? Kagak, Tong. Nih ada berita katanya mau ada meteor nubruk bumi. Iya, Tong. Bang Salim! Apa tuh? Ya halo, pagi-pagi udah ngerumpiin aye. Maklum deh, namanya juga janda cakep sering digosipin deh. Tapi Bang, dia kan ada di mari. Langsung aja bicara. Ya ilah, Po. Ngapain sih ngomongin Po? Najis. Lagian, Po. Ayo bukan ngomongin Po. Nih, ayo baru lihat berita. Nih. Ada berita heboh. Nih. Berita apa? Baca ngapa baca? Impossible. Po mau percaya kek mau kagak kek, bodoh amat, ora urus. Ngapain sama janda bentak? Mendingan naik ke rumah Patime, ayo nyelamatin Patime, ayo mau ngungsi sama dia. Cocok, cocok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Salim, kok ke rumah Patime sih bukan nyelamatin ayah? Brengsek lo ya, nyianatin cinta ayah, biarin gua sumpahin lo, ketibaan meteor. Aduh. Makanya, Po, jangan seneng nyumpain orang. Lu pada tahu kagak? Bintang gue ini Leo. Hah, kata ramalan bintang, Leo itu bakalan jadi pemimpin hebat atau orang terkenal. Lo sih kagak bakalan. Apa siapa tuh orang terkenal? Kagak. Palingin juga lo jadi penjahat. Diam. Ih, penjahat. Bos, mendingan kita tanyain aja tuh. Si Entong bintangnya apa? Iya. Oh iya, benar. Tong. Lu tahu nggak bintang lu apa, hah? Iya, benar. Kalau nggak tahu, nih gua ramalin sini. Apaan? Bintang apaan? Norak banget sih lu, kagak tahu. Kalau Leo gitu tuh apa namanya? Rius apa Sagittarius gitu-gitu. Ah, iya, kayak gitu pokoknya. Maaf, Entong kagak tahu bintang Entong yang mana. Iya. Kan katanya Pak Ustadz juga kagak boleh main ramal-ramalan. Tong, lu nantangin gue ya berarti ya? Hah? Kalau gitu. Masya Allah, bener-bener keterlaluan lu pade. Dia ribut di situ. Met, lu ngapain jembreng-jembreng bajunya Sentong? Ngapain lo? Mau mukul dia lo? Pak Ustadz, Mama cuma ngobrol doang sama Entong enggak? Ngobrol-ngobrol, nggak ada ngobrol begitu caranya. Pasti mau berantem lo. Mau jadi preman lo? Jadi preman? Ayo masuk. Kalau mau ribut di luar lo. Tong. Dengerin nih semua nih. Ini bagus nih buat lo ketahuin nih. Hari ini gue mau ngejelasin ame lo pade tentang tanda-tanda kekuasaan Allah yang ada di langit maupun yang ada di bumi. Karena Allah berfirman, sesungguhnya Allah menciptakan tanda-tanda kekuasaannya berupa apa-apa yang di langit maupun apa-apa yang di bumi. Dahsyat nggak tuh? Hah? Paham? Paham! Pak Ustadz. Apa, Tong? Contohnya ada tanda-tanda kekuasaan Allah di langit itu apaan? Ya, bagus nih, pertanyaan bagus nih. Tanda-tanda kekuasaan Allah yang ada di langit itu antara lain Terus ada bulan, ada bintang, terus ada planet-planet. Nah, salah satunya planet Mars, planet Jupiter, Pluto, dan juga meteor. Masih banyak lagi deh pokoknya tanda-tanda kekuasaan Allah. Pak Ustadz. Tanya apa lo, Ti? Kalau misalnya ramalan bintang boleh apa kagak? Masalahnya Siti mau itu tuh ngeramal jodoh Siti sama Entang. Ya, ujung-ujungnya tong-tong lagi. Pokoknya yang namanya ramal-ramalan tuh nggak boleh ya. Ramalan bintang segala. Nah, bintangnya aja ciptaan Allah. Gimana sih pakai akal yang sehat? Ustadz. Apa, Met? Kalau di planet Mars ada makanannya apa kagak, Pak Ustadz nih? Wah, di planet Mars banyak makanan. Mau makan pasir lo? Makanin tuh pasir lo, jadi beton lo. Fatimeh yang caem. Bubur sumsum udah seminggu artinya, Min. Basi tolol. Waalaikumsalam. Waduh, Po. Waduh, Sherlock. Po. Aye datang kemari tuh, aye mau nyelamatin Po. Aye mau ngajak ngungsi. Bentar lagi mau ada itu tuh, mat pelor mau nubruk bumi. Buset! Daripada mat pelor mending mat peci. Sungguh terlalu. Meteor! Meteor! Maksud gue begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak Sabar. Fatime? Lim. Ngapain lo di situ, hah? Kagak, Pak Sabar. Ayo datang kemari mau ngajak Fatimeh ngungsi. Ayo mau nyelamatin dia. Bentar lagi pan mau ada itu tuh meteor nabrak bumi. Ngungsi. Lu nggak baca koran ya? Lu makanya kalau baca tuh dengan dua mata, bukan yang satu mata. Meteor tuh jatuh ke bumi adalah tahun 2040, bukan sekarang. Emang lu pikir tahun berapa nih? Ngarang aja lu. Gini deh. Mendingan lu sekarang ke musola, ya. Persiapan tuh adzan maghrib, ya. Ya, ya udah. Ya, Po ya. Ya, Po ya. Ingat bubur sumsum, Po. Ingat, Po ya. Basinya, Po ya. Pak Sabar, bentaran ya. Ayo ambilin pesanan kuenya Pak Sabar. Ini Pak Sabar. Terima kasih ya, Fatime. Bikin hati gua berbunga aja lu. Fatime, tapi ini udah mau maghrib. Gua pulang dulu ya. Pak Sabar, maaf nih, ayah mau nanya. Meteor apaan sih, Pak Sabar? Meteor itu adalah benda angkasa yang ada di langit. Dan bentuknya macam-macam. Ada yang kecil, ada yang gede banget. Segede hati gua mau ngajak lu menikah. Ih, Babe, omongannya begitu mulu. Yaudah, Fatime, gue pamit dulu ya. Iya, Pak Sabar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Pak Ustadz, katanya Pak Ustadz, di atas sana ada makhluk luar angkasanya. Lagi juga ada. Apa mungkin kayak entong? Apa bukan kayak entong? Lebih bagus. Maaf, kamu ini siapa ya? Saya Pangeran Mars, makhluk luar angkasa dari kerajaan Mars di planet Mars. Aduh. Kamu siapa? Aye Entong, warga bumi. Ngomong-ngomong, pesawat kamu kenapa? Pesawat saya rusak, jadi saya jatuh deh di sini. Boleh nggak? Saya numpang betulin di sini. Boleh, tapi sempetin dulu pesawatnya. Nanti kalau misalnya kelihatan sama orang, bisa berabe tuh. Cari-cari batang-batang pohonan. Pangeran, sekarang pesawat kamu udah aman. Mendingan kamu istirahat di gubuk tentang aja. Nih gubuk ini. Yuk. Sini. Pangeran Mars, kamu istirahat di sini dulu aja ya. Besok kamu boleh deh main ke rumah Entong. Rumah Entong yang itu. Masuk aja ya. Alah, dari mana aja sih lu, Tong? Mak cariin juga. Habis dari luar, Mak. Mak, tadi Entong di luar ketemu sama Pangeran Mars, Mak. Dia itu makhluk luar angkasa, Mak. Lu ada-ada aja. Makhluk luar angkasa kan cuma ada di film-film. Masa dia ada di mari? Bener, Mak. Dia itu datangnya dari planet.